Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 16 tarík Jun 2020. Añí Nur Fattarkilla Hawala. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Bormar mazé kuzuli baser. Kuzuli baser en hoilé yá gua hísabe, kuzuli baser direct hoiyé de no. Bormar mazé MP ókkol hare hore dibo, héçe baser de. Rohingya hotá bicí beha. Fottí zone dóri rai no fare. Ki bec kom óile ar dóilla ói zagói. Tóile Amerikar mazé hítarattú musibot ón, mani añárar doca uçón en hoiddúa korib. Ehón fulic ar uggúaye yó héndilla guli mari, manúic uggúa mari felaiyé. Foóilar gán no fura, héçe uore aró musibot óiye. Toón yíanor mazé foóila lota hortal. Atlanta hoódde eçe. Yar baade Filipinor mazé dimokresire gola sibi diyé bóle. Tutar diyé. Tóile Bormar mazé ek háftar mazé 1 biliyon tiañ udar goijjé bóli. Maincé zodi 5 bosór hókumot goillé yó 4 biliyon, 5 biliyon hózzo goré dé. Lekin ek háftar mazé zodi 1 biliyon tiañ no kula dé óile udar goríyore zodi aró lager en hoódde óile, te kulaibó yó hontí? Junor 10 taríka Kemboja Bank hone mariyóre 180 miliyon tiañ, 180 miliyon tiañ loigiyói. Junor 11 taríkka, 10 taríkka. Hone loigiyói iín hoiyó no fare. Ekzonore óloidda gari ekkán loi aiccé, lal gari ekkán loi aiccé, lorai loi zai, garir tiket iyan CCTV kemerar mazé uiththé, gari iyanor loon toon loiyóre, rong tong loi zaiyóre dóijje goi, íte hoódde more iyanttú bandíyore keén plan. Kiyá híin beci issá Mog bagiye goré dé Bormar mazé. Ítarattú honó ekkán ham nái. Honó amodoni nái. Ehón to ekkán tablet besa óite fare, kessú endilla kessú inkam óiye, óileyó. Fottí dórmot de mana goré, maincé no mane dé eri. Ítarar dórmo to mana goré. Mogor dórmo to mana goré. Kiyólla Mogor dórmo honnúa? Abu Tarikka, Abu Zailla, Ubainor Holoiffá, ei iín óilde Mogor dórmo. Kiyá hítararé mane de uitará. Mogor dhoóre dhodho modho dhodho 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 goitté goitté akérottú zaiyóre Ubainor Holof en hoó. Akérottú zaiyóre Abu Talibba en hoó. Kiyólla en hoó de hádis ítara, ítarar boittá hádis en, iín ruwait goré dé hone dhoór ókkolé. Toi en hoilé bekkín dórmot mazé mana goré, lekin no mane de. No mane de. Toi taráttu honó ekkán inkam nái, honó dahottí decó nái. Toi Moge de asé, Borma sorkar ókkolé ítararé át ekkán golai diya báiye de, mani tuáñra e decór citizenship asó en hoi mottor ítara uan yíanottú dure fori giyói. Toi añáráre te be yían uddá nái buli hoiyé de, koum uggúare de to bukot loi ar uggúare lati maijjé de, uá hín endilla fozat no furaibólla goré de. Tóile tará ki goittó, hé, tolotí bank ókkol maittó. Bankor manager loi, bank loiyóre de asé, eilla mili miliyóre, hé, tolotí maittó. Añára hoi fari ebbar Fattirkillor bank ó mari diyé. Fottí cóoror bank, e bosór yián maille, ar bosór Arkar maille, ar bosór Arkar maille, motamuti bosór furaite furaite mare. Gelde bosór Coktor bank maijje. Korib 200 miliyon tiañ logiyói. Gelde bosór Coktor bank mariyóre. E bosór Aikkafor bank maijje. Tóile 180 miliyon tiañ logiyói. Gelde bosóror ibaro honó ungis no faijjó. Ene, e bosóror gua hoçé, hobor ór hoçé. Baki raha Mogor ham, Mog bagir ham. Amodoni no goríyore ekkuare mari farodde óile Allah duñra foronne. Musolmane zodi bana ol bazito, musolmanor zodi hono mikká icara faito, asé de manúic guli mari fele, sak guli mari fele. Allah ye musolman ókkolore hefazot gorouk zaga yíanottí. Toi Amerikar mazé ekkán no furar. Ekkán no furar mamela. George Floyd tore de asé fulice goddana sibi dóronor mazé mori giyói. Goddanattú uri dóronot hañçu mariyóre moot héndilla, lekin fulicor nainsafir zoriya moijjé. Íte faní maiggé, faní no de fulice. Hétalla buliyóre íte moijjé. Duniya gura korib beci decót, beci decót baáre, beci decór mazé, 20-50cán decór mazé baáre yó soler. Decór bútore 50cán siti asé de, éçe yó 35cánot soler. Amerikar mazé. Héçe uore zaiyóre yar zonó de fulice. Ótol ola uggúaye telifón maijjé, docá gúraile kéla bóle sair kuinna, hodún kéla asé de hoódilla, hoto kéla sair kuinna. Docá hoóde ibá gulguilla. Hotókkonot mazé gúriyóre hondilla óibo de yián kiyé hoi no fare. Ótolor muúnti garí yián tíya garai eriyóre íte de asé aram gorér. Nozar goirar, zaite goi hoiyé de nozar goirar, ótol olaye fulicoré telifón maijjé, fulice aiyóre ítara foila lamaiyé. Tui ene gorór bóle óine, hoóde no. Ói hoóde ene karam gorí de, ói en hoiyóre ul fatari gorí taré dóri bolla bóle, hora mari bolla bóle saiyé. Te hora no mare. Ezzone dóijje zeénte ar ezzone dótte dóriyóre thaith gorí hora maijjé, buçur guri ite guri giyói, guriyóre, duñriyóre dár goi de éçe, fijottí guli mari diyé, ódot mori giyói. Bídiyo gorí felaiyé, buçur guri bídiyo asé, zaga ba zaga, Amerikar mazé kemera beci ówa, online dec, bídiyo gorí felaiyé, keéngorí maijjé de yián. Ekkán mosibot no fura, ekkánor zoriya añára Bormáye hoódde híinottú fissá fori giyói, híin age soli giyói. Bana ekkán mosibotor zoriya. Bók gorí ki hoódde ya, añáráttu yó héndilla mosibot ókkol óde eri. Bormá sorkare ki hoór? Añáráttu yó héndilla mosibot ókkol óde eri. Tuáñra yián engorí hoitó saide tuáñra no fúno duniya ola ókkole. Ehón Amerikar mazé óiye diyan diyan hádsa. Foilar ganor mazé hala koum edde dóla koum buli hoilé baijjé, ya fítina ódde hala koumoré guli maijjé dé. Fítina ódde hala koumoré guli maijjé dé. Toi háliya fóru bútore goto aiyédde fóru óile bálla emarjensi mitin óibo. Gura decór mazé óite fare, aró songin óit fare. Kafer toratori deni ói zaiboi, musolmanor dóilla no. Musolmane hoijja bazaile bisar dito zade kaferoré. Musolmane hoijja bazaile bisar dito zade kaferoré. Zeén pawar táibo tók goi, zettór musolman óibo goi. Beci issá. Duniyar mazé musolman asé de eçe noóile fañs zon asé né, hoó zane kaferor bisar dito no zade eçe. Baki gine beggine kaferor bisar dito zagói. Te halot héndilla. Toi héçe yó hala koum moriyóre boiri. Ekkán fasad no furar, yiánor zoriya añárar ham tíya giyói, héçe uore zaiyóre zettót aró ekkán fasad óiye, yiánor mamela hoddúr óde yián, kiyá foila lota horotal, lockdown asé, horotal, horotal soler, ya héçe uore zaiyóre lockdown ó, horotalor uore horotal abbar soler. Filipinor mazé dimokresire gola sibi diyé bóle tutar diyai. Aijja eggúa midiya olaré 6 bosór ziyól diyé korib. Kiyé kissú hóbor ola ókkole 10 bosór en hoór, kissú hóbor ola ókkole 6 bosór en hoór. Toi 6 bosór ziyól diyé korib. Kiyólla? Tui mane demak gúraiyós, en hoiyóre. Midiya olaré hoódde, tui demak gúraiyós, tui sóiyi hóbor no dos, demak gúraiyós, hétolla. Toi guñça zodi dhoóñr fáth fisé lagi zagói, manúic ín basi no fare. Sorkar fonti zibá fáth asé, ze honó uggúa maincóre sorkar fonti zibá fáth asé, híba átot táka fore. Híbaye zodi laiggé en hoilé, honó ekkán no ekkán baza diyére 8-10 bosór loi golaiyóre boi táibo. Kanun endilla andá kanun duniyar gín. Kessú no sine. Kanune matiyó no zainle, kanunoré zodi ar zone fora foille, kanune zodi kessú goríyo no faille, toi ín andá kanun no né. Andá kanun duniyar. Dusára, Bormar mazé agor hozzoye gola gola nuaçer. Ebbe furan hozzo eriya, gola gola nuaçer. Sinaye dec hái felaibo falla en hoór. Héçe uore zaiyóre ek háftar mazé 1 biliyon tiya ino kula da udár, abbaró udár goríbolla za foijjé. Udár foilar gino. Arekbar udár goríbolla za foijjé de no kuladde. Gozzo firi noóile duniyair mazé agagura Ruáñgor tiya boruna fán. Tuáñre hoiddé nahañde fán, Borma muluk yián héndilla muluk, boruna tiya. Toi aziya Boruna inor thiañ ar zagat giyói, Boruna thiañ eçé táki giyói ze Boruna thiañr honó man izzot nái Bormar. Baki raká hálot eddúr, kucíc goró nizor dec loibolla, kucíc goró koumoré basaibólla, kucíc goró nizor háloré thík goríbolla. Eduggún maincé añára pozitif goríyoré zodi añára Ruáingga thaimoré age loi zai no farir, sairgúa fañssúa tinnúa duwá tinnúa manúic ziíne opozit gorí hítara ki fissá loi zaibó? Añárattú kiyal gorá foredde. Añára 8 kuri 40 lak maincé, 50 lak maincé añára zodi kucíc gorí Ruáingga thaimoré zodi age loi zai no farir de óile, só fañs zon maincé ítara lessá thani dóriyoré ítara kessú goríbar nái. Bolke rasta rasta ói zai faribó de. Koumottú yó bair, ar de asé duniyaittú yó bair. Rasta rasta ói zai faribó de. Baki Allaye rahámot gorók incállah. Bekkúne dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.